Salam alaikum. Bonjour. Voilà, le centre de formation professionnelle Ménara d'Archinfo lance des formations très intéressantes pour vous. Et donc, il y a quatre formations. La première concerne les routes et l'assainissement. La deuxième formation concerne plan coffrage et plan bateau armé. La troisième formation concerne l'HSE, l'hygiène, sécurité, environnement. Et la dernière formation consiste le premier ou bien premier secours. Alors, ces trois ou bien ces quatre formations seront animées par Hamza Fadili. C'est un doctorant en sciences de l'environnement et c'est un ingénieur en génie civil, un infirmier polyvalent qui vous aide pour savoir comment analyser les cas ou bien dans le cas d'accident probable dans le chantier. Radio qu'on animé aussi par Saïd Mazouz, c'est moi. Donc moi je suis un projeteur en assainissement. Pratiquement, si vous voulez conserver ou bien conserver votre place ou bien pour faire l'inscription, vous devez faire un appel téléphone pour le numéro 06 70 62 71 24 pour réserver une place, ou bien si vous avez des questions concernant ces quatre formations, n'hésitez pas à l'occasion de poser vos questions sur WhatsApp. Voilà le numéro 06 70 45 91 96. Les places limitées à 10. Ils sont capables pour gérer 4 personnes. La dernière date pour faire l'inscription, c'est le 15-4-2018. Et l'adresse du centre de formation, c'est Marrakech, Soukhouma, près de Frontal. Alors, vis-à-vis des questions que j'ai, je n'ai pas le programme de formation. Donc, le programme de formation pour le route et l'assainissement, pour l'août, on a une étude complète, on a fait la dimension. Des routes ou va des cas pratiques ou pour l'assainissement c'est la même chose, on va la partie théorique, on va l'étude pratique de l'assainissement et après on va les calculs sur Excel d'après ce logiciel. Donc pour les routes, on va premièrement les tubes et les routes, donc RN ou RR ou RP ou donc les routes rurales, les routes nationales, les autoroutes, les normes d'Yalhom, la vitesse les 4 qu'on fait, donc 180, 60, 40, la stable la vitesse, la stable les normes, les chevaux qui veulent les normes, les STAL ou les SGRRC ou RIFT. Donc, le travail de crowd avoir la formation. Après, je vous essayer de cliquer pour chaque couche, donc FF, CF, ou les couches de base, les couches de roulement, les couches de fondation, et après, CP, CA, CF, CF, ou FF. Après, je vous essayer de cliquer pour chaque couche, je vais vous faire des calculs de trafic, ou de la fumée, je vous la méthode de calcul, ou je vous faire les quatre calculs. Donc, pratiquement, le traitement, je vais manuellement. Après, il y a chauffe au tonnage, donc châssis contre tonnage, donc 1,5 ou 8,5 tonnage à cas, donc journalière, ou chauffe les nœuds de poule et les phares. Donc, les définitions, fissures, l'arrachement et le retombé. Dernièrement, on déroule les calculs de courbature manuellement, soit le traitement à l'Excel ou la BIDEC. علاش؟ لان داك فاش كتحط شي كونكور ديال الدولة ولا هذيك اغلب الحالات كتحط ديك تي بي ولا وزارة التجهيز كتحط ولا طلب دائم كتحط دي كونكور و تيكون كركيد كباتير مانيولمون. دونك نخدمو على مانيولمون ونخدمو على الاكسل باش ديك نتعلمو كي دير الكالكيل. عاد ابخي غادي ندير واحد نديرو لي تيتي هيدروليك، نديرو كيفاش كيدير ديمونسيونمون ديال لي بيز ولي دالو، غادي نقراو شويه لا تيوري ابخي نخدمو على دي لوجيسيال. او ديرنييرمون غنشوفو لافون بروجي، غادي نخدمو على كيفاش كيدير البروجي ديفينيتيف بلي بروفيل بالكيباتير بالطابيلاسيون.
نخدمو على دوك كونسول ديال لوجيسيال، نخدمو على جلوبال مابر، على ارك جيس، على الاوتوكاد، على الاكسل، نخدمو على بيست. غنركزو بزاف على بيست حيت هو اللي كيتقبل في التي بي وعندك وزارة جيز، ونخدمو على كوفاديس لانه غادي يعاوننا بزاف سيرتو في الهيدروليك. جيسبيغ انها تكون لا فورماسيون ديال روت تكون دون فوز اتون. علاش؟ لان خدمنا عليها مزيان، ومسيو حمزة وجد تو لي دوني اللي غيخصوكم، يعني غتخدم براتيكمون بحال فوزيت دون ان بيرو ديتود، بليس غتستاف دو من انفورماسيون كومبلي و بيان بريباري. غادي نكون انا في ديك دي بارتي، و غادي يكون حمزة ديك فاضي في ديك فوتخ بارتي، بور فو غيد با با، بور فيغ ان اتيود كومبلي. سوا اللي عندكم دي بروجي فان ديتود، ولا عندكم دي بروجي، ولا فو فولي ترافاي دون ان بيرو ديتود، ولا فو ترافاي دون ان بيرو ديتود et vous voulez enrichir vos compétences, n'hésitez pas à l'occasion d'inscrire dans cette formation. C'est une formation très très intéressante où on peut mener les examens. Je viens avec la partie du laboratoire, je viens la partie du bureau d'études, je viens faire les connaissances ou bien l'expérience de la chantier ou de quoi de la formation les compétences. Là, c'est la même chose. غادي نبداو لي ديك بلاصه نسموها السيكوا كوليكتيف لانديفيديال، لي تخوا تيب ديال لا سينسمون، لي نيتير و سيباراتيف و البسودو سيباراتيف. On va traiter la théorie un peu concernant les coefficients de récession, les coûts, les consommations journalières, l'augmentation de la population, je ne sais pas qui je me dirais, dimensionnement ou les coefficients de points horaires, les coefficients de points journaliers, DB. Donc après, les bassins inversants qui fait qui est donc des situations dialogue DB dialogue. Après, je vous les équipements, les regards, les bouches. Donc je vous recommande presque tous les équipements de l'assainissement. Après, il y a les méthodes de dimensionnement de l'assainissement. On fait la méthode rationnelle, on fait la méthode superficielle de Kako. Je suis à la méthode superficielle de Kako, on fait la superficie, le coefficient de ruissellement, le coefficient de Montana. طبيعة الحال هذوك كلهم سوسون ديال دون لي ريح، واخا تبغي تخدم ديريكتومون في كوفاليس بي خصك تكون عارفهم وتكون عارف لا تيوري ديالهم. ابخي اللي كنخدمو على واحد ديك لافون ميتخي، غنديرو مانيولمون، غادي كنشوفو الرومبلي بريمير سكوندير لي زيكيبمون، كيفاش كنديرو الميتري ديال لي روكار، الميتري ديال لي كوندويت. دونك كندير واحد الميتري مانيولمون ديال توت لو بروجي. عاد ابخي غادي نخدمو على واحد لوتيسمون وندرو ليتود ديال الروت مع ليتود ديال لاسينيسمون، وغادي تكون سير لوجيسيال غنخدمو على بيست وكوفاديس ودوطخ لوجيسيال بحال فلاو ماستر، بحال لي بانيل، بحال وهاد لا فورماسيون il vous guide pas à pas pour savoir comment maîtriser l'assainissement, soit l'assainissement ديال l'eau usée ou soit l'assainissement ديال l'eau vin ديال l'eau potable ou bien l'assainissement ديال l'eau de précipitation. Donc voilà, c'est une formation vraiment très intéressante ou كيفيت لكم القاد ديالنا حتى هي بواحد المجهود. دونك نيزيتي با لوكازيون d'inscrire dans cette formation si vous voulez maîtriser la partie concernant le classement. On va la partie de l'HSE. Donc, on va faire trois la partie de l'HSE. On va faire un A, on va faire M. Hazza Fadile et l'infirmière. Donc, on va faire de la formation. On va tracer la trois parties. La partie de l'animateur, la partie de la superviseur et la partie de responsable HSE. هاد لا فورماسيون غادي تقسم على ثلاثة. دونك غتكون فورماسيون مثلا في انيماتور ولا في ريسبونسابل ولا في سيبرفيزور بور لي انستالاسيون دو شونجي، ولا بارتي التانية بور لي انستالاسيون دي ديشي، دونك لي تيب ولي لواكا، و غتكون لا بارتي ديال لي انستالاسيون دو لاندستريال. يعني غتكون لا فورماسيون في الاش اس او ولكن غتكون سبيسيفي سوا في لي شونتي، سوا في لي ديشي، سوا في لي اندستريال.
هكا باش حنا غنحاول نخدم معكم براتيكمون دون فو بوزوان، يعني الناس اللي ils vont pour but de travailler dans les chantiers غتكون لا فورماسيون ادابتي pour هاد لو برينسيپ هذا. Et les choses qui vont travailler dans les déchets, donc la formation de la HSE va être adaptée pour ce domaine-là. Et concernant l'industriel, c'est la même chose. La formation sera adaptée ou bien concentrée sur les risques et les préventions et comment réagir avec les projets de l'industriel. OIA sera divisé en trois catégories, formation pour animateur HSE et pour superviseur en HSE et pour responsable en HSE et spécialisé, soit spécialisé en installation de chantier, soit spécialisé dans les déchets et soit spécialisé dans l'industriel. غادي نشوفو فيها بزاف ديال لي بارامتر. دونك بريميرمون غتبدا لا فورماسيون بالانتروديكسيون، ابخي لي انستالاسيون سوا انستالاسيون دو شونتي سوا ديشي سوا اندستريال، ابخي نشوفو تابلو دو بورد، ابخي نشوفو ليفاليسيون دو بيرفورمانس. دونك كنخدمو على هاد لي بارتي هادي. غادي نشوفو الايزو، دونك كنشوفو تقريبا كاع الايزو اللي كاينين، نشوفو الايزو 9001، نشوفو ديك الايزو 14001، ونشوفو الايزو او اش SAS 18001 ou à Haolo, on va essayer de traiter les ISO 45 4500. On a pas qu'il dit donc à 2018. Il n'est pas qu'il dit. On a pas qu'il dit. On les lois. Donc on a traité au CPS. دونك غنشوفو لي لوا، لان بزاف الناس مثلا ما كيفرقوش هذوك لاش اس او ما بين لو لوا وبين الايزون. دونك غنشوفو لوا لي لوا اللي كاينين. دونك سي بي اس اون فا تريتي براتيكومون سي بي اس، اي ابري اون فا تريتي براتيكومون الايزون، غنشوفو لا ديفيرونس اونتر سي بي اس و الايزون. دونك انا كوم اش اس او جي كوم اوبجيكتيف دو ترافايي سير سي بي اس d'une part et de travailler pratiquement sur les réseaux d'autre part et de savoir comment réagir avec les deux parties. Et nous, il y a quelque chose qui est dans le flash, c'est les deux parties. Avec le travail à l'environnement, loi DL 28 DL 2000 2800. Donc, on travaille à l'environnement, l'évaluation de risque, on cherche la valise documentaire. Donc, quatre formations pratiquement complet, bien animé, à chaque domaine du cours, soit la formation de la route, ou la plastinisme, ou la HSE, à chaque domaine du cours, comme des données pratiques. Donc c'est une formation qui est très importante. N'hésitez pas à l'occasion, essayez de faire l'inscription, soit présente le dimanche prochain, inchallah, le dimanche. Voilà la formation très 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 intéressant. Alors pour le premier secours, on se dira inchallah dans 4 jours pour Archisa. Qui sera les prix à Archisa ou on sur 4 jours. Parce qu'on des cas pratiques, il y a quand même un accident qui va se terminer, il y a un harir qui va se terminer, la sécheresse ou un head qui va se شنو لي بوان اللي نمشي ليهم، كيفاش نسعف، كيفاش نسعف شي واحد الا وقع ليه حريق، وكيفاش نسعف شي واحد الا وقع ليه اكسيدون، تقطعات ليه صباع، تقطع ليه ايد، هكا كي مثلا شي واحد رعف كيفاش نتعامل معاه، لا فاليز ديال البريمير سيكور كيفاش نتعامل معاها، اشنو هما لي بيس اللي خصو يكونوا فيها بحال الدم الحمار بحال دونك الدواء، هكا يعني كل حاجه غتخصني في الاسعاف غنحاول نوجدها في لا فاليز دو بريمير سيكور، وكيفاش نستعملها، و داك اللي وقع شي اكسيدون شنو خصني ندير بيد ما تجي الاسعافات العوليه. هذه صراحه اي واحد سواء كان انتيغيسي بلا اش اس او ولا ما كانش انتيغيسي بلا اش اس او خاصو يدير هاد لا فورماسيون هادي باش يعرف كيفاش يتعامل مع لي اكسيدون، ويعرف يتعامل الا وقعت شي حاجه الله يحفظ الشونتي، داك يعرف كيفاش. الوغ دونك لا فورماسيون ديال بريمير سيكور انا كنصح بها اي واحد في الدومين، ولا اي بنت كتخدم في الشونتي، ولا اي بنت كتخدم في الشونتي، راه مزيان دير لا فورماسيون ديال بريمير سيكور. سواء هذاك وقعات لك انت ولا كنتي وقعات لشي حد، او موان تعرف كيفاش تتعامل معاه، تعرف كيفاش تتعامل مع واحد لوكا ديال اكسيدون. كان عاود نقول لكم بان لا فرنسوا رخيصه، راه ما غالياش، انيمي بار ديك انفيرميير بوليفالون، غيوريكم تقريبا كاع اللي كاينين عنده ديك اكسبيريونس في الشونتي، غيوريكم كاع اللي
اللي كاينين، وتا هي على الفان غتستافدو من اتيستاسيون. غتبقى لا فورماسيون ديال بلون كفراج اي بلون بطو ارمي، هاد لا فورماسيون راها تري امبورطون اوسي. نخدمو فيها على البري ديمونسيونمون، على ليتيود كومبلي اي لا كونسيبسيون. نخدمو على ليكسيل مع لوتوكاد، غادي ناخدو شويه ان بروجي ديال ار بلس 1 ولا ار بلس 2، ونديرو ليها ليتيود سير اكسيل مع لوتوكاد، ونصايبو البلون كوفراج بارفيتمون كومبلي. وابخي عندك نديرو لي كالكول ديال ليكسيل بور كالكولي لي زارماتيور نيسيسير بور ديمونسيوني لي زيليمون بورتور. اي ابخي اون فا روتورني سير لوتوكاد بور ديسيني لو بلون بطو ارمي اي بور فيريفيي لي ديمونسيون بروبوزي دون لو بري ديمونسيونمون دي بلون دون لو بلون دو كوفراج. هاد لا فورماسيون غتخدم حتى على لو لوجيسيال للروبوبات مع ليكسيل مع لوتوكاد، لان باغ فوا كنديرو لي كالكيل سير اكسيل سوف لي بوتر كنديرو ليهم ليتيود سير لوجيسيال للروبوبات، عاد لو بلون كوفراج كنخدمو في لوتوكاد. و لا بارتي التالتة غنخدمو ليتيود كومبلي سير لوجيسيال للروبو، لي بوتو لي بوتر توت لي زيليمون بورتور، اي لو بلون كوفراج اون فا لو فيغ سير لوتوكاد. دونك تقريبا لا فورماسيون سو ديغول اون 3 اكس. Ou le premier axe pour les projets R plus 1, R plus 2 sauf sismique, ou la partie ternière dans les projets les cartes d'ajout sans sismique ou les cartes d'ajout qui déroulent les calculs pour servir le logiciel de robot. Et la dernière axe, c'est moi les projets les rendus sismiques. Donc, en le cas, mon logiciel de robot. دونك هادو هما تقريبا كاتر فورماسيون اللي كاينين. انا داك جو كان ساي بور فير لانسكريبسيون، سواء داك ممكن دير وحده ممكن دير جوج سيفون لو كالي بغيتي انت. داك لا ديرنيير جور داك بور فير لانسكريبسيون سي لو 15/4/2018. سواء تجي لانستيتي اللي هي كاينه في مراكش حكومه بخي دو فرونتراب باش دير لانسكريبسيون، سواء تقدر تعيط غير بار تيليفون 0 76 62 21 24 داك ليكول باش دير لانسكريبسيون. جو كخوا لي بيس اللي كيطلبو هما دو فوتو بليس ديك فوتو ديال لاسين ديك بور غومبليغ لي فيش ديال لانسكريبسيون. و بيان تقدر دير داك لا ريزيرفاسيون دو فوتر بلاس par téléphone. La formation sur l'indicateur de l'examen le dimanche prochain, à la même jour. Merci.